Ko loki mangantara, ceritakan kebaikan terus orang yang meninggal. Rampe bawa decenna iye, Pak, ko tollo tau mate, loki buru e, rampe terus decenna itu tau matewe. Karena kenapa? Ternyata kalau kita meninggal, ada orang yang menceritakan kebaikan kita, maka itu yang pertama, Pak, dosa kita diampuni oleh Allah. Yang kedua, orang yang meninggal sering diceritakan kebaikannya, diangkat derajatnya oleh Allah. Nakkatu derajatna Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang meninggal itu, Pak, ketika dibawa ke kuburan itu, nangkalinga tu yero nangnge seppa-seppa sandalata ko loki kiburu e. Jadi itu biasa engka seji selletta, nukka sandala'na yakko tama ri laleng kiburu e, aja tapasalai, nasaba pura memangngi napuada Nabitta. Tetapi pekkoni keadaangnge makkokkoe, Ustaz e, yero kiburu e mega batu maccaca, yero kiburu e mega dori, Ustaz, yero kiburu e materra paddikassoe, biasa lelamma pura kasi massempajang loro, Ustaz, nato massandala tama ri laleng. Ulama juga membolehkan, Pak, dalam kategori daruriyah. Itu ndak masalah. Karena memakai sandal di dalam kuburan, membuka sandal itu, itulah hanya merupakan adab. Yang sangat dilarang oleh Nabi, aja tatudangi kiburu'na tauwe, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi azizin nasri, wa muyassiris syakirina bi hamidis sukri, wa muwaffiqil muhtarim lil qiyami bi amri, ahmaduhu ala ma an'am, wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabil karim, Allah mengingatkan dalam kitabnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan keluarga besar almarhum Haji Pusupu. Mudah-mudahan almarhum meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi alena tomatoatta, tomalebbita, Bapak Kepala Desa. Begitupun para orang tua kami, para imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu yang sempat hadir, dan semua yang sempat hadir di tempat ini tanpa terkecuali, tennapodo nalekki adising-disingeng Puang Allah Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang pertama melo mabbicara yasengnge amatengeng, Pak, Ibu. Tungke-tungke makkenyawa itu pasti pirasa yasengnge amatengeng. Nasaba magai, napuada Puang Allah Ta'ala ri laleng Korang malebbina makkeda, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap yang bernyawa itu akan merasakan yang namanya kematian. Dan kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, maripa-ripa narampe to panritata makkeda sitongeng-tongenna je tu Puang Allah Ta'ala, Yako nawujiki melo mita iyaro atanna makkada, "Iye atakku ko lawuji tattambagi teppe'na atau larinogi teppe'na." Nasaba jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marommo tu nabaca pattasie protokolle pangajie iyaro ayatna makkada, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga je bettuanna iyaro ustaz tu rinabaca pangajie? Setiap orang takziah pelepasan malam pertama, malam ketiga, malam ketujuh, malam ke-40 kalau masih takziah, ternyata ayatna denre bettuanna makkada Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atongeng untuk aga? Melo mita makkada niga atanna kaminang makanja amalana. Ya. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro nange amatengange, Pak Ibu, yang namanya ajal itu tidak ada yang tahu itu kapan kita meninggal. Iya alena tomatoatta iya almarhum kasi Haji Pussubu, de nengka napittai paccappuranna kasi sare'na esso. 7 hari yang lalu. Makanya banyak bisa dijadikan sebagai hikmah ini, betul-betul yang namanya kematian itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Magi waseng rahasiana Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, 3 bulan yang lalu kejadian sahabat kami. Alena molli ka lo mattasia, alena to molli ka lo mammolu 2 malam acara itu di Sidrap. Tetapi pada saat pulang dari maulid, saya baku telepon dia. Siattalipongi ka pallattu tette 1 wennie, saking rindunya, saking kita mau menyambung silaturahim. Tapi apa yang terjadi pas jam 7 pagi, buka Facebook e kasi, ternyata kecelakaan, beliau meninggal di tempat. Ya. Koro yasengnge amatengang. Jadi tidak ada yang tahu yang namanya kematian. Yang kedua, alena anre gurutta Doktor Kiai Haji Usman Dakam Fakultas Dakwah UIN Makassar, yang semestinya dia takziah malamnya itu, Pak Ibu, jajini undangangnge, jajini baliho, tappasanni terongangnge, engkani baliho maddekke. Tapi Allah berkehendak kasi matewi purana massempajang assara, le takziah ko gurutta Doktor Kamrul Amri MA, akko matoi boloana gurutta kasi le takziah. Saya menyaksikan live streamingnya, Pak Ibu, ketika saya pulang dari takziah. Betul-betul yang namanya ajal itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. "Aina ma takunu yudrikumul maut." Tega-tega ko monro nasa Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi buruji musayyadah." Sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyako nalekki umuru Puang Allah Ta'ala malampe, Pak, ipakkasiang memanni ro umuru'e makkasiang lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro yasengngi ajjala, Pak Ibu, maderri ka iya mannawa-nawa. Makkadaka iyaro idi rupa tauwe, kada je sitongenna macapaki. Magi yaseng macapa tu riaseng aleta to mompa baja. Padahal tidak ada jaminan, Pak Ibu, itu bahwa kita masih bisa hidup besok. Degaga jaminan makkada iya dimompi siaddeppu-deppunga baja siba anata, keluargata, lakketta, sumpulolota. Itu yang namanya ajal. Makanya biasa tu narampe to panritata, Pak Ibu, makkada yakko engka to yaleng umuru sudah hampir 50 tahun, na de mompa namelo paddeppe pasuju alinrona ri laleng masigie, tanda-tanda itu, Pak, orang tidak akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Atau de namelo massuju sempajang, de namelo sompai Puang Allah Ta'ala. Apalagi yasengnge umuru, Pak. Yetu ko 40 ni, 50 ni umuru'e, megangngi ni tu umuru'e tappakene namelo tapake. Saya yakin, Pak, di tempat ini, hadir di tempat ini, degaga to maringkalinga ko ri laleng onrangnge umuru 100 tahun. Saya yakin di tempat ini tidak ada 90 tahun, 80 tahun. Nulle kalau ada 70 tahun itu, itu dihitung jari, Pak. Rata-rata itu umur, Pak Ibu, saya pelepasan jenazah ini hampir 1 bulan, Pak, yang meninggal itu 30 tahun ke bawah. Bahkan ada yang meninggal kemarin itu, kasih anak-anak kecelakaan ko Sikuala, yang viral kemarin itu meninggal umur 12 tahun. Dan malamnya, Ibu, saya takziah di Kapa, engka to koro 22 umurna kasi, kecelakaan nalejja sapi ngallonna namate. Ya, ini yang kejadian, Pak Ibu. Jadi apa yang hikmah saya bisa petik di sini bahwa yero idi, khususnya idi maloloe, aja takkada matoapa matu nappa melo makkasiwiang. Aja tappa makkada matu umur 44 taung, 54 taung nappa melo macawe Puang Allah Ta'ala. Karena di dalam yang namanya ajal itu, walaupun hadis Nabi mengatakan, "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina." Yaro umuru'na ummakku akkomi 60na 70 nasa Nabitta. Kalaupun ada lebih itu, itu tidak seberapa, kata Nabi. Makanya jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momposi dipakkutana makkada, iya alena almarhum makkokkoe tomatoatta Haji Pussupu e, tega je makkokkoe alena, Pak Ibu? Kalau kita merujuk kitabnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ini rujukan para ulama, Pak. Ya, ko melo mattaksiah itu marommo tu nabaca ya kitabna Ibnu Qayyim e, yang judulnya itu ialah Ar-Ruh. Ternyata orang yang mau meninggal itu, Pak, satu minggu yang lalu alena tomatoatta almarhum kasi Pussupu, ada tiga malaikat yang mendatangi orang yang mau meninggal. Iya pale yakko meloni mate atau menjelang sakaratul maut, engka tellu malaikat tu loiki ketika kita menjelang sakaratul maut. Siapakah malaikat itu? Yang pertama, malaikat maut. Yang kedua, ada yang dikatakan malaikat rahmat. Yenangnge malaikat rahmat, Pak Ibu, engka dua malaikat mendampingi sisi kiri dan sisi kanan, ekko meloni ipamadang. Aga tujuanna iyaro matu malaikat e, siddi cabu nyawae, itu di atas kepala kita yang dikatakan malaikat maut. Yang kedua, ada dua malaikat itu ketika roh kita dicabut keluar dari jasad kita, massuni pole ri watakkaleta, iyana yasengnge malaikat rahmat pakekangki kain kafang. Jadi tasangammani makkada jasadtami, mayatami laibebbe itu kain kafang, tidak. Ternyata roh itu, Pak, tetap dibalungi kain kafang. Itu kanjana Puang Allah Ta'ala. Nasampo jarana atanna ri lino, begitupun ketika meninggal, Allah menutup aib kita. Kanjana tu Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau ada orang yang mau meninggal, Pak Ibu, Ibu, Pak Ibu, deto tatinro? Ternyata orang yang mau meninggal itu kebiasaan apa guru atau panritata. Ya, ko engka to melo ipamada, Pak, nakake-lake to panritata tu, ibacangengngi surah Ar-Ra'du ri yawana ajena. Ibiasa marommo nappaggura to panritata, baik di As'adiyah maupun di DDI. Biasa tu tangkalinga ceramana to panritata. Yang kedua, ketika sudah menjelang sakaratul maut atau ipamadangi, Pak, nakkelorengngi Nabitta ibacangengngi tu to meloe mate, bacangi surah Yasin. Jadi itu to riolota biasa ko engka to melo ipamadang makkeda malasa neneku, maladde neneku, bacangengngi surah Yasin nenemu. Ternyata siapa yang menyampaikan itu? Nabi. Di dalam hadisnya mengatakan, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan orang yang mau meninggal itu membacakan surah Yasin. Setelah itu, Pak Ibu, sikanja-kanjana tu ero baca anakna. Keluarganya yang baca itu, Pak Ibu. Setelah itu di samping ini pundaknya sebelah kanan, ibacangengngi laqqinu mautakum la ilaha illallah. Nabitta pau ye. Ajarilah orang yang mau meninggal mengucapkan la ilaha illallah. Yako purani nangnge lebici makkeda la ilaha illallah, na pura napuadani, Pak, makkeda la ilaha illallah, aja natapakkolingi. Na biasa marommo, Pak Ibu, purani nangnge napau engkasi appona mewa yada. Nene, dettoga tamalewasang. Mette nenena makkeda malewasang anak. Dalam kaidah usul fikih, Pak, itu batal tadi talkinnya. Nasaba magai, kalimat yang harus diucapkan itu degaga ya dinnapo sangadinna kalimat la ilaha illallah, degaga puas sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Aga pale iyaro, Ustaz, biasa napau gurutta ibisikkan telinga kanannya lagi. Yakko masessa-sessani iyaro ibu, namabbenni na depa namelo laba, nappagura to panritata ibaca, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Aga je bettuanna iyaro, Ustaz? Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengeng. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu dengan hati yang puas, masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surgaku." Massuni tu matu, Pak Ibu, ri tujunna nangnge watakkaleta, fajalasu, sejauh dia memandang, iyanatu to mate, Pak Ibu, yako massu iyaro nangnge rona aja mota masela magi nacenga pakkitanna. Ternyata pale magi nacenga iyaro nangnge pakkitanna, dia melihat rohnya itu keluar dari badannya. Jadi biasa tu lerita ibu, ko engka tau mate magi nacenga. Ternyata apa kata Nabi? Dia melihat keluar itu rohnya dari jasadnya. Makanya biasa nappagguru gurutta, yakko engka tau biasa lerita mate, nappai bacangeng bismillahi ala millati ala sunnati Rasulullah, nappai pasirapakang. Atau ibaca ibu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Pak, nappa le pasirapakang. Makanya kalau ada orang yang meninggal itu, Pak, sikanja-kanjana yakko itoro nangnge matewe, nappa le pakedo-kedo maneng ero limanna. Nasaba kapang nangnge monro sitengnga jang sijang, biasa masussa tapaddaka, Pak. Tissamo yaseng maddaka, Ibu? Lepakke kan? Yakko mate mi. Kalau dia lambat itu, agak lambat itu, Pak, goyangnge makeddo nangnge lepakedo. Hanya ko mate te langsung lerita mate, lepassa-passa iyaro agagana supaya malemma iyaro nangnge darah. Malemma iyaro nangnge pada saat kita ko meloni lepaddaka atau mate. Itu yang kedua. Makanya ini yang kejadian, Pak, kemarin saya takziah itu di Sekkamas. Salah satu pengusaha di Pinrang hubungi saya. "Ustaz, yakko poleki mattakziah millau tulungnga. Atterruki kasi lo mita kasi sulessurenna matoakku amureku." Makkadaka, "Maga memangngi, Pak Haji?" Naseng, "1 bulan katanya masuk rumah sakit, tapi 1 minggu yang lalu dia meminta dia keluar dari rumah sakit, naseng taroka naseng mate ko komo bolaku." Aga je bahasana yero, Ustaz, yang ko engka bicara tomatoa makkoro? Makkadaka, "Oh, boleh jadi itu merupakan tanda-tanda naseng toriolota." Ketika itu, Pak, saya pulang dari takziah, matterru memanna leppa koro bolana. Inilah tadi yang saya ajarkan, Pak, Ibu. Parellu di oranewe missengngi ronangnge aga-aga. Surah Ar-Ra'd, surah Yasin, laqqinu mautakum la ilaha illallah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ye baru eppa tamalkan. Nappa orang yang mau meninggal itu, Pak, dihadapkan mengarah ke kiblat. Jadi itu kanja'na tu ko engka tau melo mate, ipangolore'i. Tissamo yaseng ore, Ibu? Ah, wattang. Jadi ipangolo wattangi itu mengarah ke kiblat. Itu sunnahnya. Ah, setelah itu, fajalasu, ketika keluar itu, Pak, napodanna anangnge anakna, "Ustaz, ipatamagi naseng tomatoa rumah sakit pemeng." Itu sejam 12 malam saya pulang di sana. Kada kajana. Biasanna mappura laloi makkue ko matappa mokki, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Naseng Nabitta, tinggalkan keraguan kamu kepada yang tidak meragukan kamu. Apa yang terjadi, Pak? Jam 4 subuh beliau meninggal. Natelepongi ka, "Ustaz, mate kasi naseng ammakku, Ustaz. Lisuni kasi naseng ammakku, Ustaz. Ipurannuki naseng pelepasan jenazah matu pele." Itu yang terjadi, Pak. Cuma engkami pamele-mele ka, Ibu, Ibu. Kami pamele-mele ka poleku korong kato talipongi ka. Nappa lo sappia jasaku makkada, "Ustaz, idi ga pappanguji mallalengi alena almarhumah?" Kada ka magai, "Engka toje naseng tomatoakku iya sitonni malasa depa namate." Ka oe naseng ammaka je te pabbunu tau. Iko bawang na millau doangang keluargamu. Itulah yang diajarkan tadi, Pak, Ibu. Ah, makanya orang yang meninggal itu, Pak, ketika keluar dari jasadnya, maka setelah dipakaikan kain kafan, roh itu, Ibu, dibawa dulu menghadap kepada Allah, itu tepatnya di Sidratul Muntaha. Itu Sidratul Muntaha itu bahasa Arabnya itu ya sidra, ialah pohon bidara. Ada langit ketujuh di sana, detona ya di makkada korong rana Puang Allah Ta'ala. Tafakkaru bil khalqi wala tafakkaru bil khaliq. Pikirkan apa yang diciptakan Allah, jangan pikirkan di mana Allah berada. Ternyata pale yakko tuda-tudaki nangka mompi maya'na jasa'na lapong to mate, iyaro jolo rohe ipangole ko Puang Allah Ta'ala. Sebelum sampai ke langit ketujuh, bergemuruhlah para malaikat, Pak. Manir ruh, siapakah ruh ini, niga tau dia? Iya alena kasi pussupu tau kanja, makanja mabbali bola massumpulolo, makanja hubunganna mabbaiseng, makanja hubunganna massahaba, makanja to hubunganna siba Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "A'iduhu ilal ardi." Saya ciptakan dia dari tanah, maka kembalikan dia ke tanah, dalam artian alam barzah. Jadi roh itu, Pak, dia tetap balik pada saat di mana? Yakko nassurini, layuleni tu, nassuri pole bolana. Tatu biasa nakkada te tellu jongka pole ko anunna, biasa tu naseng itu aga-aga engkani malaika'e, ternyata roh itu yang datang, Pak. Di mana posisinya? Fauqa tahta wara amama, Apakah di atas, apakah di samping, apakah di bawah? Wallahu a'lam bissawab, Puang Allah Ta'ala missengngi ro posisinna. Makanya itulah bedanya mayat, Pak, dengan jenazah, Ibu. Mayat kalau belum dimandikan, ya dimompa tu natajeng anakna misalkan ya. Engka anakna misalkan ko Juppandang, ko Palu, Gorontalo, de namarigaga, Pak. Ya ko de topa tadioi. Tetapi kalau sudah dimandikan, jangan sekali-kali lagi ditunggu anaknya. Qaddimuni, itu disegerakan. Karena sikanja-kanja'na tu to matewe, Pak, Ibu, sikanja-kanja'na ko dettoga natajeng, Pak, mate iyaro esso, iyatoro esso ilemmai. Sikanja-kanja'na. Kenapa? Ternyata dalam ilmu kesehatan, iyaro idi ususta kue, Pak, iya pale ko to mate na naero mabbenni, inaro mabbau benra. Inaro liwa kebbonna pale ko mateki. Karena itu tempatnya bakteri di sana. Makanya ini kejadian, Pak, di Pinrang. Janganlah saya sebut itu di mana lokasinya. Kejadian di Pinrang itu, Pak, yolli ka pelepasan jenazah. Kurang lebih patallella bola lo parkir kole bolae, macai pole koro lokasie. Nappa lo timpa kacana otoku, massampu memang ni baunna ero nae lapong to mate. Sampai-sampai saya ditanya sama pemerintah setempat, kalau tidak salah Pak lingkungan di situ, "Ustaz, ya ko meloki naseng mataksia Ustaz, saya mohon maaf, aja nakoki tu naseng. Akko bawani naseng Alau Bata, ko bawani siwali." Makkadaka maga memang nengka je bolana we naseng Ustaz, degaga to mulle maddeppe. Maka saya panggil anaknya pada saat itu, "Pak, aga memang mugokang ennangnge tomatoammu?" "Ustaz, itu jam 1 malam, kan ada adik kami tinggal di Kalimantan. Nappa kasi nurusu naseng tiketna, nappa nurusu tiket pesawatna. Naero naseng anrikku paccucuangnge le tajang." Mapale naliwa pabbona makkue. Pada saat jam 2, engka naseng bali bola bicika. Yetu naseng iwenni nange mompa tu ele naseng namate tomatoammu, mpabbenni si makkeda lettu baja. Ye biasanna agage ko mabbenni makkue le pinongi cukka. Yero Pak Ibu, tau mate le pinong cukka. Na yero cukka, Pak, anu rede, anu manasu. Ka mega apa kapang muteri naseng sitengnga kaca, Ustaz. Ka wae manasu memang ero agaga. Saya pengamatan di situ, Puang, Pak De. Loka timpa yero nange ambala sabbewe, pattongko'na to matewe. Makkadaka magaro yero nange watakkalena tekko le pinongi cukka ko matewi. Saya itu, Pak, saking penasarannya. Kalau dalam ilmu pendidikan, itu namanya observasi pengamatan. Pas lo ukka yero agaga, boro-boro mana watakkalena kasi to matewe, Pak Ibu. Jadi saya pesankan Pak Ibu di, ko engka tau mate, aja lalo pinongi cukka. Engka si anak muda podanga naseng mangemma gaje to matewe, Ustaz. Kaka de wissengi yang jelas tame ro ilaleng. Ah, biasa mi tu toriolota, Pak Ibu, nateri kopi. Ibu di? Ah, nasaba sikangnge biasa de to gaga pe nawita ku makkoro. Karena kemarin juga adik kami meninggal, kamato biasa teri kopi, Pak, de to nawita namarigaga. Tetapi yakko tame ilaleng le pinongi cukka, Pak Ibu, melo gamane rekeng makkada taha jasana, tasolangi mitu watakkalena itu nange keluargata. Itu yang pertama. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layuleni nange lapong to mate. Ketika dia dibawa ke masjid, sininna pengantarana, anurena, anakna, sappisenna, sappona, yakko engkamo wattutta kasi pada tamaki massempajangi keluargata. Nasaba iya biasa, Pak, mega kejadiangnge, mega pengantarana cedde mi tama ilaleng massempajangi. Ini yang banyak kejadian, Pu Imang. Itu gaje marigang pesse-pesse, Pu Imang. Ibu? Itu na marigang pesse-pesse. Tania to kampokku. Saya harus sampaikan, Kak, Pak. Taparjanga dampang. Seandainya tangkalinga nangnge iya lapong to mate we, naddannuang maneng ero nangnge sininna pangantara'na kasi, "We, loko mala wae jenne, pada tamako massempajangi ka." Nasaba pura napuadai Nabitta pale ri laleng haddesa'na, "Ma min muslimin rajulun fayaqumu ala janazati arba'una lam yusyrik billah." Nigi-nigi tau mate naseng Nabitta, salama iyaro nangnge to matewe, 40 tau massempajangi naseng Nabitta, nemo 40 detto napaddoi Puang Allah Ta'ala, tidak musyrik di hadapan Allah, detto gaga nillau sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka sininna tu dosana keluargata ko mate, Pak, yaddampengi dosana hubunganna siba Puang Allah Ta'ala. Itu hablum minallah. Pekkoni pale ko hubunganna lo padanna rupa tau, de nacampuruki Puang Allah Ta'ala. Iyanatu biasa wija-wijanna, Yako mate keluargata, kakella-kella iyaro aga-aga kongka biasa newa sisala, atau de nengka newa nasiattereng bali bolana sumpulolona, itulah tugasnya ahli waris, karena yang dikatakan ahli waris, Pak, warisan orang tua itu bukan harta. Aga pale iyaro warisan, itulah anak-anaknya, loki wakiliwi makkeda addampeng kasi dosana tomatoakku, addampeng kasi atassalanna tomatoakku, degaga tau de natassala. Itu yang pertama, Pak. Yang kedua, laiyule ninnangnge le bawa si loki buru, Ibu. Kita bahas ini masalah takziah. Ya, ko loki mangantara, Ibu, aja, saya mohon maaf, ko loki mangantara, ceritakan kebaikan terus orang yang meninggal. Rampe bawa decenna iye, Pak, ko tollo tau mate, lo kelloki buru e, rampe terus decenna itu tau matewe. Karena kenapa? Ternyata kalau kita meninggal, ada orang yang menceritakan kebaikan kita, maka itu yang pertama, Pak, dosa kita diampuni oleh Allah. Yang kedua, orang yang meninggal sering diceritakan kebaikannya, diangkat derajatnya oleh Allah. Nakkatu derajatna Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang meninggal itu, Pak, ketika dibawa ke kuburan itu, nangkalinga tu yero nangnge seppa-seppa sandalata ko loki kiburu e. Jadi itu biasa engka seji selletta, nukka sandala'na yakko tama ri laleng kibburu'e, aja tapasalai, nasaba pura memangngi napuada Nabitta. Tetapi pekkoni keadaangnge makkokkoe, Ustaz e, yero kibburu'e mega batu maccaca, yero kibburu'e mega dori, Ustaz, yero kibburu'e materra paddikassoe, biasa le lemma pura kasi massempajang loro, Ustaz, nato massandala tama ri laleng. Ulama juga membolehkan, Pak, dalam kategori daruriyah. Itu ndak masalah. Karena memakai sandal di dalam kuburan, membuka sandal itu, itulah hanya merupakan adab. Yang sangat dilarang oleh Nabi, aja tatudangi kiburu'na tauwe, Ibu. Ibu? Tonang ke tudangi kiburu'na tauwe? Mega? Aja nagaga sijello-jello. Ibu? Peddi naseng uttuku, Ustaz, kutudang. Itu tidak ditolerir. Aja tatudangi kiburu'na tauwe. Engka haddesa'na Nabitta, haddesa'na Nabitta ya. Li ayyajlisu ahadukum ala jamratin. Andaikan alabbi-labbiranna, biceddi labbi-labbiranna, lebbi moi mutudangi barana api siattunungangi wajajummu ne olimu, ne mutudangi kiburu'na tauwe. Ustaz, nappa le risseng? Tellung rupa tau de namadosa nasa to panritata. Nomoro siddi, anana depa naballega, yang kedua tau jangangnge, Pak, yang ketiga to de narapie pattampa. De situ nakennaki, Ibu, nasaba de metto nerisseng. Tapi aja sitakkada, aja napale nerisseng, Ustaz, supaya de to madosa. De nakkoro esengnge agama, ala padaga tongke paddisseng agamana, sibawa to degaga paddisseng agamana. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini beberapa adab yang bisa diambil, khususnya ko mate tu keluargata. Saya suka itu, Pak, orang Pinrang. Bukan saja Pinrang, Sidrap, Belawa, Wajo, idi Ogie. Di Sulawesi Selatan itu biasa, Pak Imam, kalau saya pergi ke kuburan mengantar jenazah tetangga kami, biasa kasi makkeda Pu Imang, taro manengngi madde nasa sappisemmu, bali bolamu, anakna siaga ko naseng anakna, lo mubolo i tomatoammu. Dan ternyata, Pak, itu bukan hanya perintah Pak Imam, ternyata ada buku saya baca, Pak, itulah detik-detik waktu orang yang mau meninggal itu masuk ke dalam alam barzah. Yang dikatakan barzah itu dalam bahasa Arab ialah pemisah, taniato lino, taniato akhirat. Aga tujuanna Pu Imam nangnge nasure anakna? Naboloi, nabacangngi surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, serekkuammengngi ennangnge bacaan surah Al-Ikhlas e, nayaddi kasi malomo tama ye lapong to mate, masuk ke dalam alam barzah yang dikatakan Illiyin. Karena di sana, Pak, ada dua tempat. Ada namanya Illiyin, ada namanya Sijjin. Ketika ada manusia yang meninggal, baik hubungannya kepada sesama manusia, makanja hubunganna siba Puang Allah Ta'ala, maka itu ditempatkan Illiyin. Iyanaro onrang, Pak, Ibu, onrang kaminang macakka, onrang kaminang masiang, onrang kaminang maloang, akko manenni ro le pasipulungngi tau kanjae. Mudah-mudahan kita nanti di sana, Pak, Ibu. Amin. Ada namanya Sijjin, tempat yang paling sempit, tempat yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga ada tidak bertempat juga, Pak. Bukan di Illiyin, bukan Sijjin. Siapakah itu? Orang yang meninggal tidak membayar hutangnya. Nah, bahaya ladda tu itu, Pak, Ibu. Kongka inretta na to mate. Takkatoje to magala ladda minreng wasengnge. Makanja kasi angolona ko melo minreng. Sisenna matu le singa wae matanre pi saddanna ne punnai doi. Betul atau tidak, Ibu? Ini yang banyak kejadian. Masengamani tu makkeda pura muala duina te nappa selesai perkara. Situttu matu te assari monri. Bahkan orang yang meninggal itu, Pak, Nabi tidak mau mensolati jenazahnya orang yang meninggal, lalu dia meninggalkan hutang. Cuma biasa mitu engka dua inreng, Ibu. Engka kasi inreng melo mpajai, na de kasi namampu namate. Artinya pammasena Puang Allah Ta'ala matu ero, Ibu. Tapi engka inreng, de mettoja na melo mpajai. Ini yang banyak kejadian, Pak. Tega yaseng, wae, napojimo mangacare lo saliweng, na ternyata engka pale inrenna ko bali bolana depa nawajai. Ini yang banyak kejadian, Pak. Salah satu yang tidak dijamin oleh Nabi mendapat syafaatnya dan meninggal dalam keadaan syahid, orang yang meninggalkan hutang, Pak, Ibu. Bahaya ladde tu itu tongkenrang, Pak, Ibu. Makanya itu anak-anaknya, saya mohon maaf, ketika ada keluarga kita, Pak, meninggal, dena yaddi lemana waramparanna tomatoa itu, yakko engka mompa inrenna tomatoa. Wajarangi jolo nangnge inrenna, nappa lemana yero nangnge waramparanna tomatoa. Nah, karena kata Allah, "Min ba'di wasiyatin yusi biha au dain," surah An-Nisa ayat 11. Orang yang meninggal itu ada dua yang harus meninggal ketika dia meninggal, tunaikan wasiatnya dan tunaikan hutangnya. Ini wasiat dan hutang, Pak, harus ditunaikan yang dua. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, agapi menjadi persoalan ketika ada orang yang meninggal. Ustaz, pekko je iyaro naseng, Ustaz? Engka to biasa tau dena melo manre ko bolana to mate, yakko engka mompi to matewe. Ibu? Biasa ki mangkalinga? De toga ko kampota? Mega. Terus terang ladde je ibu wita. Akkada ki de gaga ke kepala desata. Jadi saya mohon maaf, Pak, Ibu, ini kejadian tahun lalu, salah satu kecamatan di Pinrang. Kebetulan iyaro, Pak, mappuasa Sawal ka. Setelah habis Lebaran, dua hari setelah habis Lebaran Idul Fitri, engka to molli ka mattaksiah pelepasan jenazah. Seketika itu, Pak, engka pabbicikna Pu Imang. Nasaba le bicik ko punna sarai. Makkeda, "Ustaz, rampe-rampe jolo masalah anrewe." Makkeda ka, "Magi, Pu Imang?" Naseng, "Iye sisa tekkoe, de namelo manre ko engka mompi to matewe." Makkeda ka, "Aga alasanna, Pu Imang?" Pertama naseng, "Pura gare najaru-jaru to matewe." Maneng kaje najaru-jaru to matewe. Alena lagi de nillo dio alena. Betul atau tidak, Ibu? Yang kedua, Ustaz, katanya Nabi melarang makan di rumahnya orang yang meninggal. Ajolo je. Aja maladde pasale tauwe. Sayyidina Ja'far hidup pada masa Rasulullah, Pak. Wettunna mate iyaro nangnge Ja'far, nasaba tau marejjing siddi mi lipa nakkaddua siba benena. Alias to riolota makkeda tau marejjing. Agami nasalai Ja'far kasi, nasalai benena, nasalai anakna. Tau liwa rejjinna ero Ja'far. Makkeda Nabitta, ketika engkau mendatangi rumahnya Ja'far, nasungengngi aga-aga, bawangengngi aga-aga kasi, mutirengngi lo bolana kasi benena Ja'far. Itu kata Nabi. Ri sesena, Pak, ko to marejjing. Iya to ko mappasagena, engka mappassadia, engka mitu masagena kasi aga-aga, atau engka anakna madeceng, Pak, na mappanre serekkoammengngi ero nangnge yanre iyaro agagae, na yaddi kasi tamba-tambai appalanna tomatoakku. Makkotu kasi itu anak-anak itu risalai. Mappedeceng mi lokko tomatoanna. Apalagi wita mabbauni sambala gorewe. Oh, mattampuni baja, Pak, di? Ah, alhamdulillah. Jadi saya mohon maaf, de namarigaga, Pak, loki manre. Nasaba mage massidekkami tu kasi nangnge to risalai keluargana. Yaddinga mani ro tamba-tambai kasi appalanna tomatoakku. Apakah ada dalilnya, Ustaz? Ada. Nabi ditanya oleh salah satu sahabat. Makkunrai tanai Nabitta. "Idza matat ummi," iyaro naseng indoku, ibu saya sudah meninggal. "Afalaha ajrah inda tasaddaq?" Yako wassidekkangengngi nangnge tomatoakku namateni surana Puang Allah Ta'ala, lettu ga iyaro nangnge appalanna? Iyanna pakkutanana, Pak, Ibu, anak yang ditinggalkan oleh orang tuanya setelah meninggal. Apa jawaban Nabi? Qala na'am, Nabi membolehkan, Pak. Bahkan sampai pahalanya itu, Pak, Ibu. Nah, yang kedua, makkeda si Puang Allah Ta'ala, Orang yang meninggal itu berteriak di alam barzah mengatakan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Bennengnge kasi tapalisuka cinampe Puang, bennengnge kasi tapalisuka cinampe Puang, meloka lisu massidekka, wa akun minas solihin, melo nappakanjaki ampe-ampeku. Purana iyaro nangnge maccarama ka Pak Ibu, makkamperru maneng tello manre koro iya bola. Alhamdulillah. Siddimi ballasanna Ibu. Puraku maccarama, nasuro mana apunna sare ustaz, enreki jolo naseng mabbura-bura. Dia pun isseng makkada mappuasa kai. Apa yang terjadi, Ibu? Makkadaka daripada nacarita ka teo bola makkada macca bawang miro ustaz seppau alena deni seppigaui. Cia tammakko apa maddusa ka. Purana jero, Ibu, Ibu. Purana ero kupoda Pu Imang, ka Pu Imang. Mappajemmureng aja ko Pu Imang. Naseng magi Ustaz, ka mappuasa ka, ana sa Pu Imang, sekali-kali. Persoalanna je Pu Imang tette 2 ni lewat siperapat. Seandainya tette 9 Pu Imang, de musuro ka manre, namo de nasuro ka padde saloto ka manre. Jadi Ibu, tapi de namarigaga Ibu, kongka bali bolata mappegau atau walimatul urs, walimatul akikah, itu tu namarigaga de to mappuasa Ibu. Kakko de najaji ro nangnge puasa Senin, kan kasi puasa Kamis Ibu di. Engka si ayyamul bid, sipakalebbiki padatta mabbali bola. Nasaba de toja tu nassosso mappenre toja bali bolae. De to tu nassosso mappabotting bali bolae. Iya kanja nako tollo koro Ibu, siraga-ragaki siwa bali bolata, alena Pu Imang, alena Pak Desa, sipulu-puluki manre, maka turun keberkahan di sana, sunna matotu ko tollo manre koro Pak Ibu. Itu yang pertama. Jadi mapparengerang baja, aja na nengka mappuasa, mappassadia tu te baja Ibu. Ri sesena, yakko meloki pale, de ta melo mappuasa. Kecuali kalau puasa Muharram kemarin, Pak, puasa Asyura, ada kan 10 Muharram itu. Yekko 10 Muharram, mappegau bali bolae, aja lalo terusa puasata. Nasaba magai, belum tentu kita mendapat tahun depan yang dikatakan puasa Asyura. Biasa tu ko Asyurai, puasa sunnah khusus asenna. Tassisemmi sitau polena puasa Tasu'a, puasa Asyura. Itu kan sunnahnya itu 3 hari, khaliful yahud, untuk membedakan orang Islam dengan orang Yahudi, maka berpuasa sebelumnya yang dikatakan puasa Tasu'a. Itu kalau puasa sunnah, Pak, di bulan Muharram. Tetapi kalau puasa Senin Kamis, de to tu namarigaga, de to mappuasa, ya kongka kasi bali bolata mappegau. Tapi ya apa ko meloki perreng ero puasata, na meloki patterrui, makanja matoto ko patterrui puasata. Bapak, Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ibu? Itu namanya. Hah? Makkampa-kampa ni wita jilbabta. Oh, mega nama. Insya Allah Ibu, de toti aku meta maccarama. Asal massemmengi Pak Desa pajatona tu, Pak. Tapi, Bu, alhamdulillah, saya salut dengan kepala desa kita ini. Baik pelepasan jenazah, Pak, takziah malamnya, timare, Pak, kuruntu kepala desa. Alena to mana kepala desata. Ya, pokok ammoluka, Pak, biasa moka runtu kepala desa. Tapi ko takziah jarang, Pak. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana hari ketujuh, Ustaz? Yasengnge mattampung. Ini yang dilakukan orang yang meninggal. Iyaro yasengnge tampung, Pak, merupakan syiar, bukan syariat. Ipegau'i makanja, de nipegau de namarigaga. Magi na de naipegau de namarigaga, ri sesena ko de to mampu. Tapi yakko engka masagena, makanja tole pegau. Upakkolingi pemeng, engka masagena, nameloki mappanre, massidekkaki ero hari kapitu untuk tomatoatta, itu bagus. Tapi jangan dipaksakan, aja napada ero, Pak. Saya takziah itu, engka tanaika, "Ustaz, ipaga jero yaseng mattampung, yako maggere saping tau?" Makkadaka magai naseng, "Ustaz, ini yang menjadi polemik sebenarnya, Ustaz. Iyaro kasi idi, namoje bembe de to najulle melli, nasuroki melli sapi." Makkadaka magai naseng, "Nengka jero pasenna jero e. Kaniga pasenna almarhum naseng baja sangade ko mate geresengnga saping." Makkadaka, "Niga je mangkalinga iyaro pasengnge?" Naseng bali bolae. Jadi toga na bali bolamu memang manre sapi. Ini yang menjadi persoalan, Pak. Jadi aja tapassa Ibu di, agi-agi masagena, iya tona ripanreangi. Yekko de nulle sapi bembe tona, yekko de nulle bembe manuna, agi-agi masagena kore na ripanreangngi. Fattaqullaha mastata'tum, pegau ibadahmu sesuai kemampuanmu. Nasaba abala memang pajai di anana'e, Pak Ibu, de naingerra tomatoae, leimana 2 hetto galunna, bembe siddi mena de nulle malleangngi. Ini yang banyak kejadian. Mega waramparanna tomatoae leimana. Kemana kasi kegiatan makko de nayulle mappanre, misalkan imana 2 hetto, 3 hetto, 4 hetto, 5 hetto dara'na galunna tomatoae, bembe siddi na de mana kasi nulle yalleng. Luar biasa tu tomatoae, Pak Ibu. Aga naseng gurutta, nigi-nigi to mingerrangi tomatoanna ri wettu matena, laingerra to tu matu ko ana'na. Nigi-nigi to de nengka ningerrangi tomatoanna ri wettu tuwona na ri wettu matena, de to tu matu laingerra ko tu ana'na itu matu tauwe. Jadi ini saya, Pak, tidak pertanyakan alena almarhum Pussupu tau kanja ga. Saya tidak pernah tanyakan itu anaknya itu bagus ga. Saya meyakini, Pak, di tempat ini tau kanja, onro kanja'na alena Pussupu, de naganna kadere, Pak, yonre mataksia. Atau naik kasi koro tatto wite, kalalo je wita tuda ko motoroe. Tanra kanja'na alena Pussupu. Luar biasa kasi alena almarhum. Yang kedua, apakah anaknya itu baik? Yakin dan percaya, Pak, baik. Magai, mala sara kasi pegau'i taksia, mala sara kasi mattampung, serekkuammengngi kasi engka kasi tamba-tambai appalanna kasi tomatoakku, serekkuammengngi kasi engka ri laleng onrangnge tarima parellodanna, na yeddi kasi tomatoakku kembali kepada Allah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Apalagi di anana'e, Pak Ibu, abala tongeng poko de ningerrangi tomatoae. Aseraki uleng 10 essona natampu. Niga je nangaddangeng ero ko tane idi. Niga dara iyaro majjampola, Pak, ri tujunna watakkaleta ko massuki pole ko bua-buana indo'ta. Niga dara ero majjampola, darana kasi tomatoatta. Niga iyaro kasi naborangeng ri laleng rumah sakit. Niga iyaro nangnge menetes darahnya itu jatuh di tangan itu, magi natattiwe matanna. Onro paddina kasi massuna pole ri bua-buana kasi najajeng kasi anakna. Niga pagguruki mabbicara ko tania tomatoatta. Niga pagguruki mabberekkada ko tania tomatoatta. Niga pagguruki jokka ko tania tomatoatta. Alena pagguruki baddang, napalolo-loloki taccedde kasi nappa jokkaki. Cuman sayang seribu sayang anak-anak makkokkoe, Pak, nappa sogi-sogi cedde, marommo'ni nallupai tomatoanna. Nappa sogi-sogi cedde, marommo'ni napatassikka atinna tomatoanna, Pak Ibu. Aja lalo nengka napatassikka atinna tomatoanna. Sebab pura narampe gurutta Polo Timo, Pak. Mupatatti lagi wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu. Ikona anak-anak de mulle mita malla. Tetapi mupatatti wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu, ikona tau mopa nasa gurutta. Makanya ko to mompi tomatoa ibu, oh ibu, loki kasi celle-cellengi bolana. Magagamo timpa-timpa iyaro pabbaressennang kamoga warra'na. Makanja ammani anreta siba beneta, anreta siba lakkaitta, nangka tomatoatta koro tabbero-bero e. Idi'na anak-anak mabusu loppo. Timpa-timpa i pabbaressanna ibu. Aga je bahasa Indonesiana pabbaressang ibu? Hah? Namo iya missattu tempat beras? Oh, Bapak. Oh, Bapak. Ai, merekna mi tu Cosmos, Pak. Saya mohon maaf, Pak Ibu di, maccande na maccarama depa ga misseng ero bahasa Indonesiana pabbaressang. Loki bolana tomatoa ibu, timpa-timpa iyaro Cosmosna. Makanja ammani anreta siba beneta, marakko kasi tomatoatta kore. Mabusuki tu idi anak-anak e, Pak Ibu. Loki bolana tomatoa ibu, atterruki tama ri dapuranna bolanganna suanna timpa-timpa iyaro kulkasna. Magaga moko ri ilaleng kulkasna engka moga kasi pakkanrena nanre matu ko wedding. Cuma taggili meja kadangnge makkokkoe, Pak, e. Yekko idi lo bolana tomatoa, tomatoa mi wita malekki aga-aga. Betul atau tidak, Ibu? Berarti mega nakenna koe. Saya mohon maaf, Pak Ibu di. Ala ko panasa kaluku kaniki otti. Tomatoanna matoro matu tabbangi roti. Napenre ko otona, nabarampang otona, de managana pampiareng tomatoanna. Anak-anak lemmu nyawa bangsana iye, Pak. Iyetu tomatoa, Pak. De toto nakkada eganna namo cedde mi. Oni ngerrang matokka kasi anakku pale. Apa manyameng nasedding itu tomatoa. Oh, kasi anakku, ningerrang matokka kasi. Siaga toma na je nanre tomatoa, Pak. Apalagi ko 70 ni aroani pulona umuruna i. Dena nasiaga nanre itu tomatoa kasina. Jadi makanya kalau masih hidup orang tua, Pak Ibu, sering-sering ajak dia, kalau dia jauh jangan menyiksa dia dengan kerinduan. Tatalipongiwi. Ustaz, ye moja ro naseng turi mallolisu turi napau. Makko memang je tu tomatoae. Engka nengka matu wettu moddani itu matu werekkadanna tomatoammu. Engka nengka matu wettu moddani matu saddanna tomatoammu. Engka nengka matu wettu meloko mite tappana, otona mani riase maddekke ri bola. Engka nengka matu wettu meloko karawe nangnge limanna kasi mapeca'e makkaripu'e, batu nisanna mani ko kiburu'e mukarawa. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, muliakan orang tua. Kalau engka mau dimuliakan oleh Allah, muliakan orang tua kita, Pak Ibu. Aja lalo nengka namatanre werekkadatta, bicaratta ko tomatoae. Sebab luar biasa seorang orang tua, Pak Ibu, itu, itu tomatoae, Pak, ko 70 ni arua pulona taunna, aja lalo nasakkirupa kasi podangi, malemma tu tersinggung. Yekko engka de nasicocok pendapatki lebih mammakkoe, Pak. Aja kasi naibali-bali tu tomatoae. Taniatu elona kasi makkoto naratte memang ni yasengnge amaulukang. Taniatu elona kasi melo mewaki sitantang, jangan diadab, Pak, siappangaki ko tomatoae. Makanya Imam Al-Ghazali pernah ditanya, "Yaddiga naseng wewa mappangewa tomatoakku?" Makkeda Imam Al-Ghazali, "Aja lalo mewa mappangewa tomatoammu, walaupun itu mappangewangnge gara-gara sandala." Gara-gara sandala, iya. Nacca gurutta e, Imam Al-Ghazali mengatakan, walaupun berdebat dengan orang tua itu hanya persoalan sandal. Aga naseng maksudna gurutta, jangankan sandal jaccangnge mappangewangi, Pak, apalagi gara-gara yang lain, sehingga bisa menimbulkan orang tua kasi namesse nyawana. Bapak, Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab ko deni tu gaga tomatoa itu matu, Ibu, wajajunna tu kasi ko bolae, ko deni gaga. Ko tomoddani marommo ki kasi loki timpa-timpa lamarinna, yero wajajui pura napake. Ya ko deni gaga tomatoa. Tempat sujudnya di atas rumah, ketika kita rindu kepada orang tua kita, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita, Pak. Sebab sujud terakhirna itu tomatoa niga nillau doangang. Maderri tu mala wejenne de tite moto tengnga benni jempa pilina, mappala ri Puang Allah Ta'ala sodda-sodda kasi menre kasi yase adengnge. Niga nillau doangang, passalamai kasi, pabbarakka sininna jama-jamanna anakku. Itulah orang tua, Pak Ibu. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Taparjanga dan papa kammana bicaraku tappasala. Itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi, wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.